Krisenzäite weisen ëmmer, wéi prekär de fräie Künstler hir Situatioun ass. Dofir ass et richteg, dat hir Demanden elo ganz rapid an einfach, denken ech, am Ministère behandelt ginn an déi zoustänneg Kommissioun dacks tagt. Wichteg ass natierlech och, dat dann dono séier ausbezuelt gëtt. Alles dat ënnerstëtze mir ganz klar. Hätt een net dee méi fréien Datum missen asetzen am Gesetzesprojet? Eng aner Fro ass, Wat bedeit Annuléierung duerch Corona an de Lien de causalité direct mam Virus? Gëtt dat extensiv interpretéiert? Wat ass zum Beispill mat Opträg, Commanden, Optrëtter, déi an der Krisenzäit guer net vergi ginn, elo wou d'Saison vun Engagementer mam Fréijar an iwwer de Summer a villen Disziplinnen réischt richteg uleeft. Ech mengen, do kënnt een zum Beispill den neien, ech nennen dat elo Krisenzäitestatut, dee mir haut stëmmen, spéiderhin op déi do Situatiounen ausdehnen oder mat enger Zort Noutfallfong déi Situatiounen ofdeeken. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, wat kënnt awer no der Kris? Et mussen sech fréi genouch Gedanken doriwwer gemat ginn. Ech wëll am Numm vun der csv e puer Virschléi maachen. Ech hunn déi Virschléi, Här President, der Einfachheet halber an eng Motioun geschriwwen. Merci. Dofir giff ech derfir plädéieren, dat an der Krisenzäit an och bis zu engem Jar derno, déi sougenannte Stagezäit vun engem Jar fir de Statut unzefroen, rofgesat giff ginn op 6 Méint an iwwerhaapt op 8 Méint an normalen Zäiten, mä dat ass eng aner Diskussioun. Schéin, dat et ewell a Krisenzäit vum selwe gemaach gëtt. Déi eng hunn dat scho méi laang gemat, anerer kënnegen et elo un. Ma da loosse mir och gläich Neel mat Käpp maachen a féieren eng Quot an, zum Beispill vu 15 Prozent, déi am normalen Dagesprogramm integréiert muss ginn. Fir d'audiovisuell Medie soll no enger änlecher Léisung fir Lëtzebuerger artistesch Produktioune geséicht ginn. Well no der Kris soll mat désem Fong de fräischaffende Künstler ënnert d'Aerm gräife kënnen, well d'Auswirkunge vun der Kris am Kultur-, Konst a Kreativsecteur wäerten nach laang dono ze spiere bleiwen. An dat net nëmmen, well d'Kris och e Réckgang vu Sponsoring a Mäzenatentum no sech zéie wäert. A ganz sécher emol an seinem Kapitel iwwer de Statut vum Artist, oder wéi dat haut heescht, an de sozialen Hëllefe fir den Artist an den Intermittent. An dann nach e klenge Virschlag, Et ass ze begréissen, dat vill Kulturinstitutiounen a Veranstalter probéieren, déi Engagementer an Optrëtt, déi elo ausfalen, dono nozehollen. Wat awer vläicht net esou einfach ass, dat wësse mer. A fir vläicht e Minimum kënnen ze hellefen dobäi, kënnt vläicht eng zentraliséierte Plattform dobäi hellefen, dat net alles op dee selwechten Datum giff geluet ginn an domat déi luewenswäert Initiativen nach verpuffe giffen. Vläicht wär dat och eng Roll fir Culture-LU. Si bréngen iis nei Initiativen a Projeten esouguer bis heem an eis Stuff. Si schaffen elo nach méi wéi zu Normalzäiten an net just dofir hunn si éis Ënnerstëtzung verdéint, déi, déi mir mat disem Gesetz aféieren, déi, déi mir dono solle weiderféieren a verstäerken.